Ngayaki matung Rasel tumkibaga Laijasu hawgalaktuna Nikki manak tamna lagli Ngayakti tawfong khangdana leptuna lay Aduga taplaba khonjelda kauraklammi Yambung Niksu bisilamba mamittu tamna pangthorakli tumlambadagi fuk hawgalaktuna Phamo Laijasu sofaduda famthai Nikna Aina haigadawriba wase Munna khalo Aduga nangnasu lana laudanaba Ay hana hayoge Laijasu tumina tari Niksu wa makha tarakli Nangi khangnaba leibra Haibadi boyfriend Laijasu Nikna hanglakliba wahang aduda Ngakna hairaklammi Yambong adubu kay wahang no Sengna dum hayo Ay lana khanba kaysu leiroi Yambong ay siluwang nabini Adusu Yambunggi loinabi oina Hoy ay supumda makhangi Ay nahangdiba wahang asigi pa kumpami Laiza tamna hairakli Yambong Hayo koigano Lay Hawjikti lapna krabro Ay kay hayo haibano Lady haiba natra Manadi Nangi luhongbase Khanglamoy natra Yambong Madi Laiza wari pumbali zari Masu paraktabagi oramabade Ay thazade Asukuina Nangsu luhongbase Nasana yaningna hongakpo oramoy Chumiko Laiza karishu kumbangamdana Nikpu ningamdana yengzarakli Aishu yaningkide Masi hai haiduna Aige yaba yaudana hongkibadi nati Aishu khanba yaba khalaba tungda luhongbase yakibani Adusu condition amagi matungina Madu nang khangningbra Aina khanki Aige oina lagliba nupiado Amo magi khangnajaba miduda sinakiba Aidi supnatagi Imasigi yathangakpo khaktani Kanaga sumari thamba pamde Naito madum hingjage Hairakliba wahaidu tabada Laiza makokta braza tabagum thoklare Ni wa makha amuk tarakli Aigi thamoisidi Aigi urei khaktada pikibani Magi mafam khaktani Thamoisida leiriba Piki nungsiba pumbasu Magi mafamda Aigi thamoide Mana ifamdagi Thadokduna chatkiba numitto Namit adudagi solon sinkre Mahak natana ay Atopa kanadasu Aigi thamoy sinaroi Nang aibudi waraw ganuko Aidi minungsi khangdaba mini Lembana nangbu lawba lakchi phawbadi Aigi yumsida lengdana layu Madugi ayabadumadi aina pirabani Wahising adu tabada Laiza mapi tapna tapna sintaraklammi Nikpu uhanda amuk tumina taithokjari Laizana Haigadaba loirabra yambo Hainingbudi kayani Adubu chimbal wangmudi lanma ngamdre Pangal thokdre Laizasu kamningbadu khangziladuna Nikta hanglaklammi Yambong Aisu wahang ama khaktadi hangjage Ani sunadi hangjaroi Hango Nalemna laktaba thoklabadi kamdauba Lakani Ma soidana lakani Fare Aisu yambung na haibado yarage Phamlambadagi Laiza hagotuna chatkre Aduga magi famungda kakatuna hiptakre Laiza satkibaga ngasai makai thingkatuna thamluba mapido tapna tapna sintharakli Niksu uregi photo duda yengna hairaklammi Abem Nangi nushibana henman kibana Ngasidi yambungna Lanjadraba miyoy amagi thamoybudi machetana kaheleko Ifamda mana uttabani Nungaitabagi safamado Uhiye esu miyoyba ama oina Magi thamoyda Pumnamak losinduna lairibani Nangsu ubra Abem Khalamganiko Mahanade Ahiba nungsi haitaba amagom
Khansano. Pumnamak nanggidamakni. Laikigani. Aishu thamoy pandaba misak amago. Aigi thamoy di. Kanagi mafam laiti. Aigi abem. Nangi natana. Laizaso hipna hipna. Mapi di sintaba leplamde. Tumthaba su yadre. Hairakhiba niki wai singadu. Hanjin hanjin nakongda. Konthang yaina tarakli. Laiza tapna machinda sonjarai. Ima, aibu hingko haibra. Baba, nang di pumnamak uramgani ko. Aibu hausik, kidawai bano. Karomdano, ay nathangadabu khongthang. Ay kanabu suwaraw balayti. Yambunggi maransu layti. Pumnamak se, dalip, nang naniko. Nang nangasik pauba. Ay gidamong lepiram laba. Ngasi, ay nawari ba se? Waram loy ko. Ay nga duso, animag, amata tumthaba yadrabani. Yada yada adum nongan kray. Panaway do na sulayza, ayok nga nagyahaw do na, mawa maoybagi, chapchabi, mataw pangtukli. Chalon baloy do na layza, mani makugi piram labatungda niki manakta amo pibalakli. Niksu mana hek leiba balcony duda table macha ama tharaduna madugi mathakta laptop amasu thamladuna kari karino yingduna leiri. Laiza kaisu khandaba saduna niki manakta changladuna chadu nikta piri. Laizana yambo chasida leire. Niksu tabak tu tauna kumlai. Thamo. Chadu table mathak tu da thamli. Laiza wamakha tarakli. Yambong kenjang thonguge. Yai amayek ta thongu. Niksu chadu logi haiduna haife nongkhalakpada hek urure. Laiza na red suit tawduna lerambadu. Ni karigumba ma ningsinglai. Yambong, si fazabra yengu haibane. Yambong, tabra haisa. Yengu haiba. Niksu tumda mamitu uirum pangladuna. Hush, kaino ne? Ayuk sida ngaksak ngangamisibo. Mit ka thai. Uray suktokladuna. Mina fazabra pakjabra yengu hairaga. Niksu nokmi tawraga. Fazare. Humorok male. Aya, pagi tawbune. Ni uray bumanakta chingsilli. Nangonagi henba kanam layti darling. Uray su nikna kolakpaduda thadok na bahayrami. Yambo. Haune. Thadomi. Haiti kutsu nakreba. Oh, thadoda. Aipa nakre yadre tu. Yambong. Laisa na masanom duna kaurakpaduda. Niksu gyan khanglak laklami. Laisa ngangna. Kaidaurangge yambong? Nikna. Ha, aibo. Kaisu tawdeda. Yare, nathawdoro. Nikki maong aduda Laisa su karigumba kharadi tawramlani haiba khangle. Nikki manaktagi tumina thorakle. Rasilna, mama nang yumda dum laidoiro. Laizana, laidoine. Koi papadi yumda laitingo. Numitaraga adum hale. Kaigi madi sanasi hundu omaga chaliba. Thabak chaline. Aidi yauba yadi haye. Ningai toradi papa na bad boy ni haye. Aidi good boy ni. Laizasu Rasil gi wahai duda nongmi leiri. Sese. Megi sisa to aduga ne lairing pararo. Rasil machin gadu paithok-laga. Tali ay mamay manak lay ni. Adudi good boy oidre. Tali. Si, nanggi lairing to sida puro mamagi isi. Asing bagya? Asing bagi. Adudi ay lorge ko.
ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ABC ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯔꯁꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯧꯕ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯛꯅ "ꯁꯅꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯔꯁꯦꯜ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ." "ꯀꯩꯗꯧꯕ?" "ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ." ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 3 ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯁꯅꯥ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯎꯗꯅ." "ꯇꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯛꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯃꯃꯥ, ꯄꯄꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯍꯧꯗꯣꯔꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ." ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" "ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦ." ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯛꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯅꯥ, ꯀꯥꯃꯥꯂꯪ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦꯔꯥ?" ꯂꯥꯏꯖꯅ "ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ, ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯒꯦ. ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯏꯖꯁꯅꯣ." ꯔꯁꯦꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯉꯛꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯅꯨꯗꯅ, ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ." "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ. ꯄꯪꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ." ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯀꯧꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯂꯩꯃꯅ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯐꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ "ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯣꯏ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤ 30ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯌꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯅꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯣꯝꯅꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯃꯩꯔꯣꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤꯌꯦ. ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯕꯅꯤ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ." "ꯀꯩ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯎꯔꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ?" ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯃꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯣꯏꯒꯟꯗꯕ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯃꯧꯅꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ "ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯀꯥꯟꯗꯅ ꯃꯧꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯏꯔꯕ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯦ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ "ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯁꯛꯀꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯐꯖꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ."
wakalgase yam nungai ba maleba is wakalgade masak haire pura nupani noigi yambungdudi wang chawdana saon sadana marolama as ai dungawi onarasiro yaine nang suda punsibado hajikta pamairaba chalo he asi hairaga laizadunu I Pinkina noigi yambungdubu nokpro khangde isu nokpadi amtabu udri ado nokfe tobudi ure hoine bet manmam su yawri ne nangsidi ba akoy amadu sune yam phaida hawjikdagine khambal chawba hore bema mana haiba sune ado minbiyo noyani ne khananu ko aina khan hobo ngaktani madi adum themaktoiba aina sum sawgat lekai ma sum suming tharaktoiba adudi yam phaina is aidine lauthatna bine pamise angau bi haisini Laiza mai thongda noklebasu thamoidadi machet tana kairibani hairakliba Pinky gi wai singadu magi mafamdadi machin thoraba tajinamana thilakpagum thoklare laimasu mayamgi wat apa kochen chen duna yengli laimagi matau pukchel khanglabada mayam duna hainai laijasi maraibak phai haiduna memana siza chatring sidane ichadong to unazahoge laimana hoina mema ai kauzarake asumna laimasu laijabu kowraga amuk lakli laijasu lakli laimana inambema noi ngak wari saramo memana hoi hoi laijana ima haladoiro haladowni ichabu sida leiba nungai bro Laijasu awaba pumba thamoida losinduna khumlakli hoima nungai ima si pabong yambung haisu loina phaye aibusu yamna luna tawi aduga ko aigi chasanasu mama ibu yam luna khanjai Laija mapidu tamna tapna tarakli mema machagi mataududa ngakladuna kaidore pi taribade ichabu kapibra Laija mapidu taithokladuna ima kapteda ichabu kaidobo yawbagi imada hayo Laija noksinaraduna kaisu tawdi ikoi masidiba misum pukning nungsirakpani imagasu laiminaba phanglaroi ihe angawbisidi ningoloibi haibasidine singaktani pokna famlamdam mayum madunane asengba mayum nattene magi mapuribagi mayumdoni ningoloibisingi asengba mayumdi isasidi kaisu khallono nungaina nanemnaku napuroibagi seba matom lomna tawdunane leithou nanemna imautani haiba wahaido hayannaba honagadabani ko hoima farese ima hoisu chatlage laimado unaramge amukta kaurugera Laijasu manembu kaurure laimana inambema hallage haribro memana hoisiza hannabu tawrage pungsu thengjilagle laimana hoi hoi inambema memana siza isase mamai khara thakpani haujikti nakutta tarabani aigidi warakpagi matam loire nachamakni khanane lambu helabadi hekta warao laimana ngarang talakpa oirabasu imogdi maram yamo ida haina tanaba loina yai thabak tawbadasu lautanade yamna phaida memasu thamoida penbagi minok ama noklari Pinkina nupi halage chakau mangana lauko Laijana hoi hoi pung manga da lake Pinkina thengmanro mari do ina la ukaino ani do mo puna nok minari me masu nokladuna Pinky lao lao halasi asumna moisu thokre Laijasu mama hoina chatkibadu thongi marumdagi yengzaduna leihori moina chatkibaga ikan kanadana niksu mayumda halagle chaksangdani
Laizana, Imasia, kay matil thong sige. Laimana, Imaw sidi sauri ek thong zilu, napakpido pak na mamanam na si. Laizasu, manim na hari basingdu thong li, napakpi pak na mamatong na ba siyemli. Asum na thong basu haure, chak ising thong baloy baga, Laizasu, ni karasel gabu, kauba, muhigi kada lakli, ni karasel gasu, TV yung doon na layrami. Laiza, muhigi managta, chang sila doon na. Yambua, chak sarurasi, no yaure. Sana, lao. Ningna, sana, lao lao. Ningna, machabu pamduna, manahana thokre. Laizasu, maningda, tamna ina doon na lakli. Razena, lao lao, imaw su ne, punna sarasi. Tongana, natanda chabado, pabung nungay din eh. Laizana, pabuang, ihanida. Laimana, ahoy bagisuni niya, imaw sidi punna higsasi, lao lao. Laiza, nigta haifet yung laduna. Imasya, adum jabiro, namaw awara pa yung zerke. Tumin layram banig, tap na hayrak lami. Laiza, lao, awara pa di kasu layraroy. Laiza, nigna magi ming kaurak paduda, masu masadu haifet tagatli. Upay laiti, adumag mayangga punna chaminare. Nikti, magi chapam tokpa patpat charaga hagotkre. Ngasay makay, niglay baduda Laiza. Chafam takpamga ikang drabani. Nikna hek hagotkibaga, chaktu nita na chari. Asumna, chak chaba toklaba tungda, tabak pumna makshu rosilamle. Pungdi fana thengzilamle, taramle. Ngasidi, Laizasu, tabok mayam hotnabada yang warabani. Kada changaktuna masu pamungda hipthakre. Monge hek samna kibadagi adum tumthakre. Chingadugi khonglambi macha makhak leibadudani. Sor thabet holaduna Laiza kanna leizabi thaduna chelakli. Amuk-amuksu mahabu tanarakliba nupasing adu yausilapra haiduna tunghanna yengli. Chinglambi oibanina lambisu kayadi fatte. Laiza makhanaw adusu kangtrik kangkre. Ising khawrangbana loire. Adubu ising haibadudi mafam aduda masak pawba uge fangkidre. Ngasaydagi chelaklibadu loksu sukteng-tengnade. Laiza chelambadu waraduna leplaga. Tunghanna amuk onthoraktuna nupasingdu tanarakpra yengli. Laklamdabaduda sodu sangna hondokli. Aduga manglomda yengthorakpada nupasing adu thangsang amamam paiduna khakna noktuna lerammi. Madubada Laiza pakhatna chengi haiduna tunghanbada usamada makhongdu panduna makhada leiba nung machin tumba mada makoktu kanna yesilli. Ni pakhatna lauraklami. Laiza! Yambo, tabro, Yambo, kedarage. Ni tumlambadagi hagolami, aduga koibadu koyeng yengli. Laizana, Yambo, kesu tawdrabo. Ni kesu kumlakti, mamaydu kubag aniduna nanthazari. Laizasu ising yauba bottle na mapiri. Niksu lauraga khara thakchili. Laizasu nikda sumyeng duna lay. Niksu ising thakpa loibaga makhumdu khumzili aduga nakalamada thamkre. Niksu Laizada yenglaga tamna hairakli. Tumuro. Kesu tawdrabo? Hoy. Laizasu amu magi famungda kakatuna hipkre. Mangla loirabasu ukribasingdu nik tasengna nungaizade. Mit usinba khuding adugi mangdu hekta urai. Phana kuinadi masu tumthaba yaramde. Asumna them-themduna tumthakirami.